Hola, ¿qué tal? Les traigo la canción de Tocando Fondo de Kalimba. Y antes, los invito al grupo de WhatsApp. Estaré dejando el link aquí abajo. La dinámica del grupo, pues, es compartir conocimiento, sugerir alguna canción. Y a los que me han sugerido canciones, pues no se preocupen, que van a ir llegando poco a poco. Es tardado porque luego hay canciones que las tocas y cuando hago el tutorial se me olvida cómo va la estructura de la canción. Y hay canciones que no. Hay canciones que, por decir, esta canción tiene una estructura que se te queda en la mente y siempre la tienes en la mente aunque pasen días. Y hay otras canciones que las tocas y aunque las toques y las toques y las toques, al momento de hacer tutoriales, dices, ay, ¿qué seguía? O que por lo regular tienen muchos bajeos anormales, como por ejemplo estos. Y luego vuelve la canción y ahora el bajeo está acá. Y eso es, la verdad, es confuso. Pero tengan paciencia que todos va a llegar su momento. Vamos a comenzar con la introducción de esta canción. Y vamos a hacer lo siguiente. Ok, vamos a partir. Aquí también he tenido algunos comentarios. He leído unos comentarios que se confunde de cuál la mano derecha e izquierda. Este lado es la derecha. Ok, todo este lado. Y este lado es la izquierda, ok. Entonces, vamos a partir así. Con estas dos notas, mi y sol sostenido, y hacemos luego esto. Do, do sostenido, y ahí acabamos, en sol sostenido. Entonces quedaría así. Ok, ese sería el primero. Segundo. Ahora subimos a fa sostenido. Y sol sostenido. Do sostenido, sol sostenido, ¿ok? Aquí cuando subamos a fa sostenido. Entonces quedaría así con las dos partes. Ahora, tercera parte. Ok, bajamos otra vez a mi, digo a fa. Y hacemos do, re sostenido, fa y do, ¿ok? Entonces, ya con las tres partes sería así. Primera parte, segunda, tercera y la cuarta. Ok, la cuarta. Y partimos al verso. Pasa la angustia tan cerca de mí, cuando de aquí te alejas. Sé que el insomnio aún sigue por aquí, esperando que intente dormir. Y hasta ahí acabaría el verso, ¿ok? Básicamente los acordes que vamos a utilizar, do sostenido mayor. Vamos a pasarnos a un sol sostenido mayor con bajo en do. Fa sostenido mayor con bajo en la sostenido. Y terminamos así. Y completamos el acorde de sol sostenido mayor, ¿ok? Entonces, esos mismos acordes se repiten otra vez, ¿ok? Sé que el insomnio aún sigue por ahí, esperando que intente dormir. ¿Ok? Y entramos al precoro. Me he quedado solo y así, no planeaba vivir
me quedo solo y sin ti. Es tan fácil volverse loco. Ok, entonces en el precoro vamos a adornarnos. Me he quedado solo. Ok, junto al piano, como si el piano estuviera siguiendo la voz. Me he quedado. Y luego entramos en re menor. Solo y sin. Re menor, ti. Do sostenido mayor. Ok, no planeaba. Fa mayor. No planeaba. Fa mayor. Sol sostenido mayor. Volvemos a adornar. Me he quedado solo y sin ti. Ok, lo mismo. Es tan fácil volverse loco. Y entramos a lo que viene siendo el coro. Estoy tocando fondo. Me niego a estar sin ti. Te tengo que recuperar. O de una vez dejarte ir. Oh, estoy tocando fondo. Me duele hablar de ti. No quiero disimular el resto de mi vida. Oh. Y hacemos otra introducción diferente, ¿ok? Entonces, en el coro, do sostenido mayor. Estoy tocando fondo. Vamos a tocar el sol sostenido mayor con bajo en do. Esto ya lo habíamos visto. Y ahora, te tengo que recuperar. Vamos a tocar re sostenido menor. ¿Ok? O de una vez, fa sostenido mayor, dejarte ir. Y terminamos en sol sostenido mayor. Y repetimos. Y aquí en el bajo, hacemos primero alto. Estoy tocando fondo. Y después lo bajamos al más grave. Fondo. Ok, primero lo hacemos agudo. Aquí. Y después tocando fondo. Do. Y tocamos do grave. Ya llegando al re menor, te tengo que recuperar. Ahí lo mantenemos en el grave. O de una vez dejarte ir. Y repetimos. Estoy tocando fondo. Me duele hablar de ti. Lo quiero disimular el resto de mi vida. Y hacemos una introducción con bajo variante. Ok, y volvemos al verso. Entonces, en esta introducción, vamos a caer aquí en la sostenido. Y vamos a hacer esto ya lo habíamos visto. Pasamos a fa el bajo. Fa sostenido. Ahora, do sostenido. Fa. Ok, el bajo hace. Y rematamos. Rematamos aquí en sol sostenido mayor, ¿ok? Entonces, ahí va otra vez. Y rematamos. Volvemos al verso. Vuelve la angustia a hablarme de ti. Cuando de aquí te alejas,
sé que el insomnio aún sigue por ahí, esperando que intente dormir. Ok, aquí en el verso vamos a tocar unas variaciones. Primero aquí, vuelve la angustia. Ahora, hablarme. Pasamos a fa sostenido mayor. Hablarme. Hablarme de ti. Tocamos fa menor. ¿Ok? Subimos a fa sostenido mayor. Cuando de aquí te alejas. Hacemos lo mismo que ya habíamos hecho. ¿Ok? Sé que el insomnio. Y ahora, sigue, fa menor, sigue por ahí. Fa sostenido mayor, esperando que intente dormir. Precoro otra vez. Me he quedado solo sin ti, no planeaba vivir. Me he quedado solo y es tan fácil volverse loco. Ok, el precoro es lo mismo, ¿ok? Coro. Estoy tocando fondo, me niego a estar sin ti, te tengo que recuperar. O de una vez dejarte ir. Oh, estoy tocando fondo. Me duele hablar de ti. No quiero disimular. El resto de mi vida no me faltas más. Ok, en el coro, básicamente, vamos a iniciar en do sostenido mayor. Estoy tocando fondo, me duele hablar de ti. Ok, ya vamos a tocar directo el bajo aquí. Sol sostenido mayor, tocamos sol. Te tengo que recuperar, re menor. ¿Ok? O de una vez dejarte ir. Oh. Y volvemos a repetir lo mismo. Estoy tocando fondo. Me duele estar sin ti. No quiero disimular. Re menor. El resto de mi vida. No me faltas más. Y aquí vamos a hacer un pequeño, pues solo así con instrumentación. Entonces el orden del coro para que no se hagan tanto bola es do sostenido, sol sostenido mayor, mi menor, fa mayor, fa sostenido mayor, sol sostenido mayor, ¿ok? Y ahora, no me faltas más. Ok, en esta parte caemos en fa sostenido mayor, descendemos, ok, do sostenido mayor con bajo en fa, mi menor, nos pasamos de mi menor a fa, al sol sostenido mayor, de sol sostenido mayor nos pasamos a do sostenido mayor. Volvemos a sol sostenido mayor. Y ahí hace un pequeño solo en la guitarra. Ok, ahí va. Ok, como diciendo. Te tengo que recuperar. O de una vez dejarte. Ok.
Pasamos acá a sol sostenido mayor y volvemos al coro. Estoy tocando fondo, debo estar sin ti, te tengo que recuperar en el mismo orden. O de una vez dejarte ir. El resto de mi vida. Oh. Según la introducción. Okay, nada más la única variación es el final. Y ahí termina la canción. Y bueno, espero que les haya servido mucho este tutorial. Y nos vemos hasta el próximo video.